Il était une fois, dans un ciel nocturne scintillant, une petite étoile du nom de Stella. Toutes les nuits, elle illuminait le monde avec son éclat doux et délicat. Mais un jour, pendant une tempête cosmique, Stella fut projetée hors de sa place habituelle dans la voûte céleste. Perdue et désorientée, Stella entama un voyage à travers la galaxie pour retrouver sa place parmi les autres étoiles. Elle traversa des nébuleuses chatoyantes, frôla des comètes étincelantes et survola des planètes mystérieuses. Alors qu'elle explorait l'espace infini, Stella rencontra une planète bleue appelée Aqua. Aqua était connue pour ses vastes océans et ses créatures marines étonnantes. Intriguée par cet univers aquatique, Stella décida de s'y aventurer. Elle plongea dans les profondeurs de l'océan et rencontra Marlin, un poisson clown plein d'humour et de malice. Eh bien, une étoile en visite dans notre humble royaume sous-marin. Que nous vaut cet honneur, s'exclama Marlin avec un clin d'œil. Stella sourit et expliqua sa quête pour retrouver sa place dans le ciel nocturne. Marlin offrit son aide et lui raconta des histoires de constellations mythiques qui brillaient de mille feux dans le cosmos. Intrigués par ces récits, Stella et Marlin entreprirent de chercher ces constellations perdues. Leur périple les conduisit à travers des cavernes bioluminescentes et des courants océaniques tourbillonnants. Ils rencontrèrent des créatures étonnantes telles que Calypso, la pieuvre enchanteresse, et Triton, le gardien des trésors marins. Mais leur voyage ne fut pas sans danger. Alors qu'ils s'approchaient d'une constellation énigmatique, ils furent capturés par une tribu de crabes farceurs. Les crabes, menés par le chef Pinch, voulaient garder Stella pour eux-mêmes, convaincus qu'elle apporterait chance et prospérité à leur clan. Heureusement, Stella et Marlin utilisèrent leur ingéniosité pour échapper aux griffes des crabes. Ils créèrent un leurre brillant avec des coquillages et réussirent à se libérer. Pinch. Tu cherches une étoile pour te guider. J'ai un conseil, regarde dans le ciel, c'est laquelle brille le plus. S'exclama Marlin, tandis qu'il s'échappait en riant. Après maintes épreuves et péripéties, Stella et Marlin découvrirent enfin la constellation perdue. C'était une constellation d'une beauté éblouissante, composée de multiples étoiles brillantes formant une image magnifique. Stella se sentit émue, réalisant qu'elle avait parcouru un long chemin pour retrouver sa place parmi ses semblables. Emplie de joie, Stella remercia Marlin pour son aide précieuse et ses compagnies. Marlin, tu m'as montré l'amitié, l'humour et la bravoure tout au long de notre périple. Tu es un vrai compagnon d'aventure, dit-elle en lui donnant une étoile de mer scintillante comme symbole de leur amitié. De retour dans le ciel nocturne, Stella retrouva sa place parmi les autres étoiles. Sa brillance illumina le firmament, offrant un spectacle magique à tous ceux qui l'observaient depuis la Terre. Leur aventure était terminée, mais Stella et Marlin gardèrent leurs souvenirs chers dans leur cœur. Et chaque nuit, lorsque les enfants levaient les yeux vers le ciel étoilé, ils pouvaient voir l'éclat de Stella et se rappeler l'histoire extraordinaire d'une petite étoile qui avait voyagé à travers la galaxie et retrouvé sa place dans la nuit étoilée. Car même dans l'immensité de l'univers, les étoiles nous rappellent que même les plus petites peuvent briller d'un éclat incroyable et apporter de la magie dans nos vies. Si vous avez aimé cette histoire, n'hésitez pas à cliquer sur j'aime et à vous abonner à la chaîne. N'hésitez pas non plus à mettre dans les commentaires l'histoire que vous souhaitez que je raconte. Merci et à bientôt pour de nouvelles aventures tout aussi étonnantes.